ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Ахвяруємо, Відоче, для Божої милосердості за всіх тих, кому свої молитви обіцяли, а в навертанні для кожного з нас, а в добрім пережитті свят, з мертвих повстання Ісуса Христа, а так само за всіх добродіїв, хвіродавців будівництва сактуарії Божої милосердості і за нас кожного, за тих інтенцій, які носимо в глибині свого серця. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и Иисуса Христа, Сына Его, единого Пана нашего, який був зачатий Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтії Пілаті, укрижований, помер і був похований. Зійшов на хваль на третій день воскрес помер, зійшов на небо, сидить праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль прийде судить живых и померлых. Верую в Духа Святого, святых костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, життя вечное. Аминь. Отче предвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, как просить за грехи наши и всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и от всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и от всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и от всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и от всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и от всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и от всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и до всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и до всякого света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный на нас и до всякого света. Деля Его болезной муки. Будь милосердный на нас и до всякого света. Отче Предвечный, ахвярую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа, Как просить за грехи наши и всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, ахвярую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Как просить за грехи наши и всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болезной муки,
Будь милосердный до нас и до всего света. Деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Отче предвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Как простить за грехи наши и всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого света. деле Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого света. Отче предвечный, ахвярую Тебе тело и кровь, душу и Господь, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Как просить за грехи наши и всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деле Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. O krov i woda, jaka ja wypłyła z najświętszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Доверяем O Тебе. krov i woda, jaka ja wypłyła z najświętszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Доверяем O Тебе. krov i woda, jaka ja wypłyła z najświętszego serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Доверяем Тебе. Jezu, Доверяем Тебе. święta siostra Faustyna, Молись за нас. święty Jan Paweł II, Молись за нас. błogosławiony ksiądz Michał Sapoczko, Молись за нас. błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Молись за нас. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Мама, Pan z wami. и с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, от початку Великого Поста мы рисковали наше сердце до этого дня про покаяние и учинки христианской милосердности. Сегодня мы собираемся разом, как зачем костел, распочать святкование пасхальных таямниц Иисуса Христа через повеление Якой Йону Большому в свой город Иерусалим, как там по версии воскрес. Узгадываючи это звалче уваход с верою и отданностью, пойдем и мы за Паном, как беручи удел у его крыжовом шляху стать удельниками з мертвых повстання и життя вечного. Молимся. Усемогутный вечный Боже, освяти
гэтыя галінкі Твоим благословением, каб з радостью, идучи за Христом Володаром, мы могли праз Его прийти до вечного Иерусалима, які живе и володарить на веки вечные. За 6 дзён перед урачыстасцю Пасхи, калі Пан уваходзіў у Иерусалим, дзеці выйшлі яму насустрач з галінкамі пальмаў і голасна ускликали: «Хосанна на вышынях, благословленный Ты, Пане, что приносишь нам милосердность. Узнимите верхи ваши брамы, поднимите вечные вороты, как мог войти Володар хвалы. Кто ж гэты Володар хвалы? Пан могутяў, Ён Володар хвалы. Хосанна на вышынях, благословленный Ты, Пане, что приносишь нам милосердность». Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты учинил, что наш спасца принял тело и помер на крыже, как дать человечему роду вздор покоры. Ласкаво да помаши нам наследовать Его прикладу терпений и заслужить делу из мертвых повстаний, яки с Тобою живей владарить в едности с Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Можно сесть и как выслушать Божие Слово. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог дал мне мову мудрых, как я ведал, як словом падтрымліваць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечи свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад знява і ад плявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Боже мой, Боже, чому я не покину? Боже мой, Боже, чому я не покину? Усе, что бачать меня, насмехаются с мяне. Открывайте устные головой,
співають. І он сподівався на Пана, нехай же визволить його. Нехай уратує, коли йому он любить. Боже мой, Боже, чому я не покину? Собаки окружили меня, сборище злочинцев меня обступило. Пробили руки мои и ноги, я могу полечить все мои кости. Яны делят вобратку мою между собою, и жребий кидают в одень мою. Але ты, Пане, не отходь от меня, сила моя, поспешай мне на допомогу. Боже мой, Боже, чому я не покину? Буду обещать имя Твое братам моим, на сыходе буду прославлять Тебе. Вы что боитесь Пана, прославляйте Его, все потомство Якова восхваляйте Его. Нехай боятся Его все потомства Израиля. Боже мой, Боже, чему я не покину? Читание послания святого апостола Павла до Филиппян. Иисус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потребним бути наровні з Богом, але вирокся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, і з вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухняним аж до смерті крижової. Тому Бог узвисив його і дав йому ім'я понад усілякое ім'я, как на ім'я Єсуса схилилося кожне колено створенів небесних, земных и подземных, и как кожный язык вызнавал, что Паном есть Иисус Христос, теле хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Владар Яков, хвала Тебе, Владар Яков. Христос принизил себе, будучи поступляным аж до смерти крижовой. Тому Бог узвысил его и дал ему имя под всякое имя. Хвала Тебе, Владар Яков, хвала Тебе, Владар Яков. Мука Пана нашого Єсуса Христа. У той час поднялися старейшини народу, першосвятари і книжники, і повели його до Пілата, почали винуватить його, кажучи: ми знайшли, що він зводить народ наш і забороняє платить податок Цезару і говорить, що він Месія король. Пілат же спитався у його: ти король юдейський? Ён отказал ему в отказ. Ты кажешь. Тогда Пилат сказал першосвятарам и народу: я не знахожу ніякої вины у гэтым чоловіку. Але яны настойліва кричали: ён бунтує народ, навучає по всій Юдеї, почавши від Галілеї аж до сюди. Коли Пилат почув про Галілею, спитався, ці гэты чоловік галілеєць, і доведавшися, що ён з країни Ірода, адослав його до Ірода, який у гэтыя дні быў у Єрусалімі. Ірод, коли убачив Єсуса, вельми узрадувався, бо давно жадав убачити його, тому що чув про його і сподівався убачити який-небудь цуд ягоний. І задав йому шмат питань, але він нічого не відказав. А першосвятари і книжники стояли і завзято винуватили його. Тоді Ірод со своїми жовнерами зневажив його і насміювався над ним, обранув його у блискучее день і одослав до Пилата. У той день
Пілат і Ірад стали сябрамі паміж сабою, бо раней яны былі у варожасці. Пілат склікаў першасвятароў, начальнікаў і людзей і сказаў ім: «Вы прывялі да мяне гэтага чалавека, як таго, хто бунтуе народ. Вось я перад вамі дапытаў яго і не знайшоў у гэтым чалавеку ніякай віны, у якой вы яго вінаваціце. Таксама і Ірад, бо даслаў яго да вас, да нас, і ён не учыніў нічога вартага смерці. Таму я пасля вечавання адпушчу яго». Ён быў абавязаны звольніць ім на свята аднаго вязніца, але яны закрычалі ўсе разам: «Забі гэтага, а адпусці Барабу». Ён быў пасаджаны ў вязніцу за бунт, які адбыўся ў горадзе за забойства. Пілат зноў прамовіў да іх, жадаючы адпусціць Езуса, але яны крычалі: «Укрыжуй! Укрыжуй яго!» Ён трэці раз сказаў ім, што дрэннага зрабіў ён. «Я не знайшоў у ім нічога вартага смерці. Я пасля вечавання адпушчу яго». Але яны і далей з вялікім крыкам дамагаліся, каб яго укрыжавалі, і крык іх узрастаў. І Пілат вырашыў, каб сталася згодна з іхняй просьбай, і адпусціў ім пасаджанага у вязніцу за бунт і забойства, якога яны прасілі, а Езуса аддаў іхняй волі. Калі павялі яго, схапілі нейкага Сымона, кіранійца, які вяртаўся з поля, і ўсклалі на яго крыж, каб ён нёс за Езусам. Ішло за ім мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус звярнуўся да іх і сказаў: «Дочкі Иерусалимскія, не плачьте по сабе, а плачьте по дзецях ваших, бо вось надыходзяць дні, калі скажуць: шчаслівыя бесплодныя і ў лоне, якія не радзілі, і грудзі, якія не кармілі. Тады пачнуць казаць гарам: упадзіце на нас, і пагоркам накрыйце нас. Бо калі гэта робяць з зялёным дрэвам, то што будзе з сухім?» Вялі з ім на смерць двух іншых злачынцаў. І калі прыйшлі на месца званае Чэва, там укрыжавалі яго і злачынцаў, аднаго з правага боку, другога з левага боку. А Езус сказаў: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». І дзялілі адзенне ягонае, кінулі жребе, а людзі стаялі і глядзелі. І правадыры іхнія таксама насміхваліся і казалі: «Іншых ратаваў, няхай сябе ўратуе самога, калі ён Месія выбраны Бога». Жаўнеры таксама здзекаваліся з яго, падыходзілі і падавалі яму воцат, кажучы: «Калі ты кароль юдэйскі, уратуй сябе самога». І быў над ім напіс: «Гэта кароль юдэйскі». Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: «Ці ты не Христос? Уратуй сябе і нас». Але другі праракаў яго, кажучы: «Нават Бога ты не боишься, бо терпіш тую самую кару. Мы асуджаныя справядліва і прымаем кару вартую нашых учынкаў. Ён жа нічога дрэннага не зрабіў». І сказаў: «Узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства». І сказаў яму Езус: «Сапраўды кажу табе, што сёння будзеш са мной у раі». І было каля 6 гадзіны, і цемра ахінула ўсю землю аж до 9 гадзіны. Сонца зацьміла, і заслона ў святыні разарвалася пасярэдзіне. І Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у рукі твае аддаю дух мой». І сказаўшы гэта, сканаў. Усе становімся на калені. Паўстанне. Сотнік убачыў, што сталася, і уславіў Бога, кажучы: «Сапраўды чалавек гэты быў справядлівы». І ўсе людзі, што сабраліся на гэтае відовішча, калі ўбачылі, што сталася, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі, а здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго, і жанчыны,
якія прыйшлі з Галілеі і глядзелі на гэта. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядьце на некалькі слоў. Слово Божие, якое было сёння прачытанае, таксама лічыцца вельмі доўгім, але прачытанае. Кароткая версія. Такая нормальная версія ў 2 разы даўжэйшая, трошкі больш, чым 2 разы. Мукі Пана нашага Ісуса Христа. А ці касцёла, гэта тыя, хто былі пасля апостолаў, вельмі часта гаварылі, што гэты урывак Святого Пісання не маем каментаваць. Мукі Пана не можна скаментаваць, як можна скаментаваць чуюсці Бога. Нема шанс. Яе трэба перажыць адпаведна. І гаворыць, найлепей вярнуцца да хаты, адчыніць яшчэ раз гэты урывак Святого Пісання, прачытаць з мыслю, з якой адной, дзе я туды знаходжуся. А я, напэўна, себе знайду у гэтым кавалкі Святого Пісання, які я прачытаў. І не толькі знайду, як той, можа, хто крычыць, крыжуй, альбо хто абвінавачвае Ісуса Христа, бо часта мы абвінавачваем, бо там нас Пан Бог забірае на шчасце шмат. Бо трэба сёння прыйсці ў касцёл, сёння трэба свяціць вербачку. Таксама трэба паспавядацца, таксама трэба ачысціць сэрца, трэба быць добрым, захоўваць 10 Божых запаведзяў. Трэба быць чалавекам для чалавека, вучыць касцёл. А нам бы не хацелася трохі так, Пане Божа, трошкі іначай. Чаму ты, Пане, хтось тебе задаў можа пытанне, чаму ты, Пане Божа, калі тебе білі, катавалі, ты гаворыш, прабач. Ці мы ўмеем так маліцца? Усякая гэта моя малітва. У якім я знаходжуся месцы у гэтай сённяшняй Евангеліі. Хто я? А можа я ёсць той, хто стаіць пад крыжом, як мы сёння прачыталі. І шмат людзей там стаіць. Некаторыя стаяць і толькі прыглядваюцца, што там адбываецца. Ёсць нават такія высокапастаўленыя людзі, которые сміюцца, гавораць для яго. Іншых ратаваў, няхай сябе ўратуе. Калі ён месія, выбралі з Божым, няхай сыдзе з крыжа, паглядзім, як гэта. Але былі таксама жаўнеры, якія палілі воцтам, але таксама насмейхваліся з яго таксама гаварылі: ты кароль юдэйскі, уратуй самого сябе. Маем яшчэ аднаго чалавека, які таксама з гэтага смеецца. Гэта адзін са злачынцаў, забойцаў, які таксама вісеў на крыжы. Правдападобна, гэтыя забойцы два, якія віселі адзін праваруч другі, леваруч Ісуса Христа, папэўнілі вельмі вялікае преступніцтва, потому что смерть на крыжы была найгоршай смертью для самых больших преступников в свете, якое існавала. Мелі за што? Бо прызнаўся, што мы терпім за тое, што мы зрабілі. Сёння мы прачыталі добры злачынец. Але ён терпіць за тое, чаго не зрабіў. Слова прарочыя праз, выдаецца, дрэннага чалавека, як жа ў рогах можа чалавека прамаўляе Бог. Самыя слова Пісання гучаць праз гэтага вуста чалавека. А мы часамі сабе задаем пытанне, ці хто-небудзь з нашых, хто можа не верыцца, і можа так ідзець далёка ад Пана Бога, ці можа нам што-небудзь такое сказаць, што ж у пяткі пойдзе? Можа так, а што ж сердце задрыжыць, і сабе будзем задаваць пытанне, чи мы добра ў жыцці паступаем, чи мы дрэнна ў жыцці паступаем. І што ў іх такого вельмі дрэннага у гэтых траіх? Бо гэты трэці гаворыць, таксама смеецца, гаворыць: чи ты Христос? Уратуй сябе і нас. Паглядзіце. Чаму уратуе Пан Ісус аднаго гэтага злачынца? Бо ён гаворыць не нас, а уратуй мяне, я прызнаюся, што я грэшны. Усе остальные кричали, бо хотели убачить суд некоторые, и хотели высмеять Пана Иисуса. Он был вратовался, когда они стояли под крыжом, Иисус Христос был убит, и когда они просили, как он вратовал. Но когда он такого забудется, сегодня вратуем, поглядим, Йоким говорит: мы осуджены справедливо и принимаем кару вартую наших учеников. Он же ничего дрэнного не зрабіў и додал злочинца: Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. І Езус гаворыць: сапраўды кажу табе, што сёння будзеш за мной у раі. Гэты чалавек даведаўся пра смерць, смерці на крыжы. І вельмі ўзрадаваўся, калі ўбачыў хвіліну сваёй смерці. Бо калі мы маем Бога ў сэрцы, то ніякая смерць нам не страшная. Бо мы маем перспективу жыцця. А калі мы толькі жывем ад страху да смерці, то кепское наше жыццё. И оно наполняется все больше смутком, чем ближайший конец наших дней тут на земле.
тым большы смутак нас напавае, бо што будзе, калі мы не маем Бога ў сэрцы. І гэта вельмі важныя словы. Паглядзіце, гэты чалавек пазнаў Бога ў апошнюю хвіліну свайго жыцця і адразу быў кананізіраваны яшчэ за жыцця. Единственный человек, якого канонізує костюм зажигав. І ще живе, і грає знову, і ще сьогодні був за мною в раї. І помер, віддаючи своє життя, але помер для життя вічного, для незвичайного життя. Поглядимо, який з'являється Бог, чим з'являється древнім, чим добрим. В сьогоднішнім читанні, у другім читанні, у книгі послання апостола Павла до філіп'янців, ми написали і прочитали, ким есть Бог. Бог есть тим, хто створив чоловіка. Ён створителем з'являється кожного з нас. Але написано, в який спосіб Ён прийшов на землю. Ён написано, Святий Павел пише, Єсус Христ, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути народом з Богом. Занимав посаду у небі вельми високу. Сидів на троні королівським. І зайшов то, що створив. Своє створення. Для чого б це порівняти з наше життя? Тяжко нам було б щось утілитися таке. Наприклад, пан Бог поблагословив чоловіку, дав розум, і чоловік створив комп'ютер. Це відомо, комп'ютер кожен має, у нас інтернет, має кожен. І так, як ми сказали, схожу в цей комп'ютер. Шмат, відомо, молодих людей дійсно зависимо від комп'ютера, справді сидять і ведуть таке життя віртуальне. А до реального далеко. И не хочется вертаться до реального життя. Знаете, таких шмат людей, так само бедные люди, бо не ведают, что с ними потом будет. В реальном свете думают, что так само будет виртуально. Что можно иметь 5 житёв, 10 там, проблем есть, какие ничего не решат решаться завтра, можно их оставить объектом вокруг, с другой стороны. Это не удастся. А это другая совсем ситуация. Человек створил компьютер. И что? Сказал бы кто-нибудь, той, кто створил компьютер, уціловлюся в комп'ютер. Хто від вас сказав? Ні. Бо комп'ютер кожної хвилі може хтось відключити. Не перезапустишся без своего шанса. Так само Бог поступил. Бог створил человека в нашей слабости, бо мы живем, помираем, и утеловился в этой поступи. А не утеловился чому? Вольной волі. І утеловился у серце кожного з нас. І хоче, як ми під час цього великого поступу, вже закінчується і закінчується, але ще маємо несколько днів муки Пана, переживаємо тиждень муки Пана, як ми своє життя в якийсь спосіб відполірували, відновили. Так як один чоловік имел каструлю такую, уже припаленную, такую брудную, может 8-10 слоев было уже тлушку на ней. Или кто-то пришел за ним и говорит, выкинь эту каструлю. Не, я сегодня постановлю, что гэты гарнак, гэтую каструлю выпалировали. Вычешь, вот того, что надо делать. Не, это кастрюля моих дедов, прадедов, ее уживали, это не памятка такая. Ну и начавшись, этот человек, этот гарнак, после нескольких месяцев чистки, зauważył, kiedy odpowiadał, że on złoty. Mamy nie wielkiego złota. I tak samo my czasami w życiu Bóg хоче, как мы отполировали свое житье, как мы нашли Бога там на ново. Как мы его не выкидали так просто, не продавали за миску, не ведали, чего якоїсь приємності в сучасному світі, але как мы захотели скуштувати і признали, та який ти Бог, добрий чи злий. Як ми його трактуємо? Ісус Христос з'являється для мене той, хто мене так моцно полюбив. Чому? Бо Він, будучи Богом, зайшов для мене сюди, на землю. Для мене. З любові до мене. Але не знаю, для вас. Нехай кожен сам откаже в серці своїм. Віру в одного Бога, Отця Всемогутнього, Створителя неба и земли, всеобъемлющего и неважного, и у одиного Бога Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженого, перед веками, Бога от Бога, святого святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого неспорного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замучений и похован,
и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и яко благодарствует до конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения победу и життя вечного в будущем свете. От Ісуса Христа, який про свою муку и смерть на крыже выслужил людям спавление, вознесем до Бога Отца наши покорные молитвы, за святый костел, как он приносил, терпящим с утешения, а грешных еднал с Богом Тебе просим. Выслухай нас, За Пане. усіх хрещених, кого Евхаристия вычерпали мод для несения Христового крижа, Тебе просим. Выслухай нас, За Пане. людей, яких грех отдалил от Христа, как они могли вернуться на Его образ глубокий жаль за грехи и щирое покаяние, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За нас, удельников этой святой имши, как глубокое переживание пасхальной таинницы наполнило нас покоем, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты сдобыл нас для себе, проскрыл своего Сына, выслухай наши молитвы, и учеников все люди открыли свое сердце для Тебе, единого и соправдного Бога, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 33. О, кровь святая, о, кровь откупления, напой житёвый, с неба нам посланный, ласки приится, Отца на избавление, Ты ради нам вечишь рай. О, кровь святая, келиху укрыта, как наши души Ты собой поила, грешным плениться, милости открыта, как у всех провины смыла. Молитесь, как мою, и вашу я вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай вам Бог примя опляру с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему костелу святому. Пане, праз Богу Твоего одинородного Сына сошли нам Твою литость, и хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, однако сподеемся примать ее разверную святую охвяту, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим и на Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Zapravdu godna veta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsiody i wsiudy Tobie składali paniaku, Panie Święty Ojcze, Всемогутny Wieczny Boża, Franz Chrysta, Pana naszego, i On wolny od grzechów, cierpiał za nas grzesznych i był niesprawiedliwa, a służony za nasze złoczyństwo. Swoją śmiercią On zbył nasze prawiny, a Jego związek powstania przyniosło nam zbawienie. Тому з усіми аньолами ми прославляємо Тебе з радостю, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Zapravdy Boża, Ty święty, krynica tu siadanej świętości, tam ujedności tu się Kościoła uwierzchnienia. Kiedy Jezus
Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, раз Христа просим Тебе, всемогутный Боже, освети эти дары Твоего Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierajcie i pijcie z jego все, bo это есть kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. Это czynicie na moją pamięć». Это великая таємниця віри. Обещая смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и шагаем Твоего присягания. Wydający śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Panie, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал в любови разум с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Pamiętaj, tak samo про братов и сестер наших, які обоснули надеи на воскрешение, и про всех, кто по ласке Твоей пришел к этому свету и дозволил убачить святого обличия Твоего. Просим Тебе, zmiłuj над всеми нами, как мы заслужили удел жития вечным, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Еврадником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной и всеми святыми, которые справедливо подавались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобе, Боже, Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, разу веки вечная. Аминь. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Panie, zbaw nas od wszego złego, daj łaskawa uspokoić dni nasze, ja dopomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. О Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna ze Twojej woli nadarzyć Jego supokojem i wiernością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий,
які береш на себе враги свету, змилуйся над нами, баранку Божий, які береш на себе враги свету, змилуйся над нами, баранку Божий, які береш на себе враги свету, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягодою. Пане, я не вартий, как ты вошел на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 42. О, мой народе, что-то безродил я, чем виноватый, пред тобою был я тебе вывел с моцы фараона, а ты призначил крыш мне нараненный. О, мой народе, что-то безродил я, чем виноватый, пред тобою был я вел тебе в рай солнечный и хлебный, ты ж мне призначил смерти знак гневный. О, мой народе, что-то безродил я, чем виноватый, пред тобою был я тебе выбрал Божию лозою, а ты мне моца дал замес напою. О, мой народе, что-то безродил я, чем виноватый, пред тобою был я. Молимся. Пане, Ты умацовал нас хлебом небесным и просвет Твоего Сына дал нам надею на вечное житье, якое верим. Покорно Тебе просим, как братья из мертвых повстания мы досягнули меты нашего вандрования. Раз Христа Пана нашего. Аминь. Объявлю душпастерские. Сегодняшняя святая мша с посвящением девочек отбудется у 19:00. 17 красовика
Wielki Четверг, пам'ятка установлення сакраменту Евхаристії святарства. Святая Імша вечері Пана відбудеться у 19, після її адорація Пана Єсуса у темниці до 22:00. 18 Великая Пятница муки Пана набоженства розпочнем у 19:00 крижовим шляхом каля каплиці при умовах доброго надвор'я, які виведуть мужчини. Після набоженства відбудеться перенесення Найсвятейшего сакраменту у гробницу, где распочнем новенну перед Божьей милосердностью, а затем воспеваем песни жалобы. Адорация при гробе Пана будет тривать до 23:00. У этот день обовязывая стислый пост. 19 красовика в субботу святая Імша Вигилии Пана отбудется у 21:00. Благословение страв на Великодний стол отбудется с 10 до 17, кожную годину повною, інакше у 10, в 11, в 12, 13, 14, 15, 16, 17 годині. А так само після пасхальної вігілії. У суботу обов'язує устриматися від м'ясних стравів. Більш подробна інформація знаходиться при виході на дошці об'яву, коли ласка, там зверніть увагу, бо тут у мене гаряча лінія, я її відключив телефон, бо телефонує. Треба було мені мишу не відправляти, тільки цілу неділю з текстами на номери, на телефон відказувати. Передайте так само тим старшим особам, которые може не видеть, которые не пришли, вашим близьким знайомим, як відбувається у нас просвячення. Страв на вігілійний стол, так як кожен год, щогоду там вже от 2010 года, як ми в этой каплице знаходимся. 20 красовика Великодная неделя с мертвых повстания Пана, святая Імша, резурекція відбудеться у 7 і у 9 раниці, так само імші ще будуть у 10:30, у 12 і у 15, і більше імші у святих у цей день не буде. 21 красовика, другий день свята у святих імші у 8, 15, 19, і ще другая неделя Великодная, это 27 красовика, неделя Божьей милосердности у нашей парафии, так званый отпуск. Святую Імшу головную о 12 године узначалить архиепископ Юзеф Станевский. Кожний день полгодини перед Святою Імшою і після її можна скористатися сакраменту сповіді, покаяння. А так само не тільки у Великий пост і в Адвент, але кожен день цього сакраменту можна сповідати. Я завжди єсть і сповідаю, коли молюся на рожанці, треба мені тільки попросити, коли я пішов, допомогти вам провести сакрамент покаяння. Так само у Великую суботу поміж годинами освячення можна скористатися сакраменту покаяння, але там часу этого зашмат нема. У неділю з мертвих повстання Пана сповіді не буде. Адорація Пана Єсуса на святейшем сакраменті от 14 до 19, от понедельника до середи включно. Дякуємо за хвилювання на будову, особливо усім, хто причинився до приготування вірвочок на сьогоднішній день і тим, хто їх розпроважає. Але так само і вам, які набуваєте вірвочки у нашій парафії, бо всі ахвязи предназначені на будову. Як бачите, ця будова триває ще трошки. Потриває, але будуємо, маємо надію, що Пан Бог нам поблагословить і поставить санктуарій, як ми могли годно молитися. Вже може не було б 5 іншого, так як сьогодні у вірної неділі хотіло б 3 зробити. Але для мене прості, для вас так само більше місця. Помолимося за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на родних дітей. Дякуємо так само тим, хто удільничав у суботники і вчора у суботу, і родней, прибирали так само територію, тим, хто оправдує літургію, тим, хто співає, дежурить, за добродіїв, передавців, а так само за нас, кожного доручаючого засобку. Отець і Матці Божої Твоєї обороні віддаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой приходы выбавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша,
Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Тим, хто прийшов на годину 15 і не поспів освятить вербочки, поскольку это година милосердности, то я решил, что вы можете подвести сюда, и я освячу вам эти галинки. Примите Божье благословение, добро, что вы ее, что приходите, пока примите, я бы так само туди и не молимся, отправил себе одну душу. Зачинился бы в своей издыхе, принял вооружение Святое Писание и медитировал, и читал, и молился бы за вас, как вы пришли, однако, и без молитвы моей почули голос Божий. У сердце нехай добрий, милосердний Бог вас благословляє. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай Бог благословить вас, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокої Христа. Дякуємо Пану. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні. будь нам обороною, Супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог. А ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Святий Боже, святий моцний, Святий весьмяродний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий весьмяродний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий безсмертний, змилуйся над нами. От пожару и заразы борони нас, Боже, от греховной и беспощадной смерти. Стережи нас, Боже, мы грешные, Тебе Бога просим, выслухай нас, Боже. Нехай буде похвалений Найсвятейший храм,